Сан кӀант кхоъ, оцу тӀам тӀехь лелла, оцу кешнаш тӀом беш, кхоъ лелла. Аллах лачкъийна цара дӀа а вигна, хӀинца карош вац иза. ХӀинца дегӀ волу са догӀу беза и дӀавигна. ТӀаккха цара и 40 яра, и 40 аса дӀа а вахара тӀе вара, цара схьа а вийна нохчий вац, схьа а вийна маьрша стаг вац, лийна аса царна могуьйтур дацара, со царна къинтӀера а вер вацара. Герз санна чу баьхкина болчу дуьхьал, тӀом беш болчу, шайн ка ма йолу, шайн болуш болчу гӀирс, шайга бан ма хӀума, тӀом беха шайн ма йолу ду йохьан 28 март 9-й годехь, шайна юккъехь, дийна делкъехь, тӀе йиттина, аьтта охьавиллира цара кӀант, шен накъост санна. ТӀаккха со бовдийна дӀа а баьхкина, со цига тӀе а вигна, хӀара хьайн кӀант вевзий хьуна, бах соьга, аьтта охьавиллина ву иза. Вевза дерг. Дувца бу-кх хӀара, бах ас. ТӀаккха иза аьлча, тӀаккха ас бах, веза, веза Дела, гӀазот къобал дойла кхин. ТӀаккха уллехь ву цхьа дуй хьуна, цара дуй хьуна, лорд олуш цхьа дуй хьуна бандит ю. ХӀинца а дуй хьуна, Рамзан уллехь Ӏаш ву иза. Оцо дахьа а даьхна, бетах хӀума тоьхна со аркъа ваьккхина, юха дуй хьуна, приклад тоьхна, кхин а тӀе дуй хьуна, со памятха вохий, оцара массара а тӀе йиттина, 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 еттан а йиттина. Сазам оцу дийнахь шиъ хӀинца вац хилла, личичка цхьаъ тайпа гӀуллакх ца хилла, цхьа дера орцу а хилла, цхьа нах орцу а хилла, цара Москва а хилла, цигахь операци а йина оцу дагана, и операци гӀо а ваьлла, лелаш ву-кх со, суо а йина. Цара аьтта охьа а вина. Хьо ялх ваша ву, тахера 80 а шича махкахь дуй хьуна, вовшийн шича вай бохуш 80 а. Селхана хӀокхо вашас хьадийцира. Ас бах дуй хьуна, 80 стаге дуй хьуна, цхьа стаг ца сацалуш верг дуй хьуна, цхьа стаг бахьанехь, егга дуй хьуна, хьан шу 80 стаг хьийзош ву-кх аьлча, хьоьга ца сацало-кх и дуй хьуна, тхан дан хӀума дац, ас сацавойта бах. Оха сацийна хьо. Хьан дитинчеран мукъане догӀу делахь дуй хьуна. Къомаца ца хилла и хьалха. Вайна тӀехь оцу гӀазкхи беш болчу къомана беш болу Ӏадам. Уьш муха галдаьккхича, муха галдевр дуй хууш, оцу тӀехь беш болуш болу Ӏадам буй те аьлла хеташ ву со иза. Вайн ваьшна ма-хеттара, вай къонахий делхьара, гӀуллакх иштта хир дацара. Вай къам оцу хӀуманаш тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа доккха осал даьлла ду. ЧӀогӀа осал даьлла ду, вайн къоман цамгар ю иза. Иза а ловш, важа а ловш, и къонахий кӀезиг бесина бу. Шелахь болуш болу баккхий нах ша дерг а девзаш бу со, хӀинца а охьа а хуьйшуш, Къуръан девзаш шайн бохуш, ламазаш а деш, марханаш а кхобуш, шаьш бусалбанаш а хеташ, хаза нехан санна чӀогӀа дуьйхьа боккхуш болуш болу и баккхий нах кӀезгӀеташ охьа а хуьйшуш, вайн Ӏедал долчу хенахь бен бист ца хуьлуш, коммунистический Ӏедал хестор бу иза цкъа делахь. ШозлагӀа делахь, хӀокхаьршна и пенси, газ хьаеллачхьана, и кхара луш ю бохуш, Ӏеха а белла, гӀазкхий хестош Ӏаш бу уьш. Хьажал, оцу баккхийчу нахе кийра а доьссина, лаьтташ ду иза, церан доьзалшка доьссина иза, церан доьзал доьзалшка доьссина иза, иштта оцу къоман цамгар хилла дӀадахана ду иза. ХӀара кердалуш долуш долу хӀума ду йоккха рицкъано, Ӏеха а дина, кира а дина, оцу рицкъано кӀел дахийтина, иштта и хӀума ду. Уггар коьртаниг кхуьнан хӀун ду хьуна аьлча, оцу Дала Къуръан чохь ма-баххара, вай зуьйш ду хьуна Дала. Ялсамане ша зен а ца зуьйш, и йогӀу ца йогӀу ца хууш, хьанна-хьанна ялсамане ша дӀакхийдор йолуш вац баккха оцу хастам хиларо. Цара лелош долу церан ойланаш, церан дегнаш, цара оцу дуьненна дуьхьа духкуш долуш долу хӀара къам, хӀинца оцу Темешо, оцу хӀумано боьхкина болуш болу шен накъостий санна, уьш царна дуьсур долуш дац хьуна и хӀуманаш. Оха дуьнен чохь ма шайн муьлхха а дуьйхьа хьуна кхетарг чекхдаьккхина аьлла хеташ хир бу уьш, кханенаш къематдийнахь цара жоп лур долуш хӀуманаш ду хьуна уьш, даккхий жоьпаш лур долуш. Иштта и нах, цара шайн болх беш берг бен дийна витина а вац, кагвелларг бен и болх бан. Использовать беш бу-кх цара и нах, хӀинца а тӀаккха а юха. Тхан бераш бахьана долуш, дозаллина а дац сан иза, дукха кӀентий бевзина суна, и суна бер бевзина болуш бу кӀентий, дӀа а бахана уьш кху дуьнен чуьра, латарвелча, тӀемаш а деш. И нах бовза а бевзина, оцу нахаца сан дог-ойла метте а хӀоттийна, дог йовхо сан кийра а йоьллина, со вацахьара. Со и къам хетта, и цхьаъ хӀума хетта, цара хӀара къам ду-кх аьлла, ойла а кхоллур йолуш вацара со, со дӀадаьлла дара со, оцу нохчийн къомаца гӀуллакх дира, оццу хьал тӀе даьлла. Аса юха а тӀаккха бах, ша дерг Делан кийрахь дора, Дала нисдийр дора. И нах, уьш муха бу хьуна аьлча, бусалбанаш хир болуш бац уьш, адамаш хир долуш бац уьш, царна къам ца оьшу, цхьаъ хӀума ца оьшу, тӀаьхьалонан ойла а йина, хӀокхунах хӀара хилахьара аьлла, оцу шайн къоман ойла а йина, шайн багара ойла а йина, шаьш Дала кхоьллина доттагӀа дезаш ду-кх вай аьлла ойла а йина, арабевлла нах бац-кх уьш, уьш бу-кх уьш. И нах осал бевлла болуш болу нах эр ду вай царах, церан тӀаьхье а яц хьуна, цхьаллиг цхьа меттахь, я шайн халкъ юкъахь яц хьуна, хӀара-м керчар ду хьуна. ХӀара-м дислур ду хьуна Дала мукъалахь, хӀара-м Делан керахь ду хьуна, хӀара Дала дуй хьуна нисдийр долуш ду хьуна Дала мукъалахь, орца кхочур ду хьуна вайн гӀуллакхана. И нах, важа нах, шаьш билгал а бевлла бу хьуна, уьш Церан сеттар муха ду хьуна аьлча, хӀуъа Ӏедал далахь, мукъа хилахь, кхин хабарш дуьйцуш, юха царна юкъе бахана, юха уьш бехбар хьовсур бу-кх уьш тӀетаьӀӀа. Оццул кадий бу уьш и нах. Аслан дӀавелларг, Жовхар дӀавелларг, Шамил дӀавелларг, царна шаьш кӀелхьарбевр бу аьлла хетар ду, уьш кӀелхьарбевр бац хьуна. Уьш тӀера бахана бу хьуна. Уьш Дала хӀаллакйинчу тобанна чу бахана бу хьуна. Кхана уьш къематдийнахь дала жоп доцуш, делла делира вай, чан ца делира вайх, кхоллан а ма делира вай бохуш, байтамал бохуш, халчучу балех Дала лардойла вай, и доккха де ду хьуна иза, доккха де. Оцу тӀера бахана бу хьуна и нах. ХӀинца болуш берш бу.